Anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng mơi kiăng pơdah tơlơi yet lĕ tlâo čô ayŏng adơi kơmơi anai. Ruă ruê tơlơi čun kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh lĕ hmâo mơ̆ tơlơi mơak kơ ayŏng adơi plơi pla ta anai hmâo tơlơi čang rơmang. Anŭn kơmơi kiăng đung anai wa ñu, kơ tơlơi yet lĕ anai hiư̆m pă ih dŏ ih hiư̆m pơjăn mơ̆ hă? Yang mơ̆ wa ñu. Anŭn anai tui ta ƀuh ră anai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ tui pơ anih čar tač rơngiao, kiăng ur brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam tơlơi kơnap. Yua lĕ kơ mơnuih pô keh găl pô lŏn Yuan yua người dân bản địa anŭn. Hmâo tlâo kơdrĕč ñu nao ur anai. Anai ñu tơlơi ñu nao ur anai kơ kơdih anai hiư̆m pă tui ih ƀuh wa ñu ană ƀôn sang ta hŏk mơak mơ̆, Yuan anai ñu huĭ mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Tui ih ƀuh lăng. Tơlơi anai tơdah tơlơi lŏn nao, lŏn nao Yuan ñu rŭng sĕ si ih mơ̆ng mă ƀu blang yơh wa. Kâo hmư̆ ti Dak Lak, hưn mơ̆ kâo Yuan rŭng lĕ ñu ta, Yuan rŭng lĕ. Si kơ ƀu rŭng lĕ. Nao mă hĭ lăm drơi, nao krư̆ hĭ drơi, pơdjai hĭ ƀu mơ̆n yă kơ mă hĭ drơi, ƀu yơh. Lĕ hĭ pơ Thái Lan lĕ mă drơi pơ Thái anai čang pơ Việt Nam, si kơ ƀu rŭng, rŭng yơh snăn. Ƀu yơh. Snăn yơh, găp djuai drơi ñu thâo kơ tơlơi anai jing hmâo pô đu dŏng, hmâo pô đu ur brơi, hmâo pô nao dŏ djă kŏ, dŏ tơ anăp ti čar Mi, ti čar Canada, ñu hơ̆k yơh wa ñu. Bơni ih lu. Yua anŭn tơlơi anai ta hmâo tơlơi kiăng ruă ruê ƀiă kơ anai. Tui ih ƀuh ană ih mơ̆ tơlơi gah anih kring Phú Yên. Ih thâo kring ih gah Dak Lak, ih thâo jơlan ñu ƀuh ih. Tui gah Gia Lai anai kâo thâo. Tui ih ƀuh gah anih kring Phú Yên ih anai mơ̆ng anai pơ anăp anai hiư̆m pă lĕ tơlơi truh ƀôdah tơlơi kơ người dân bản địa anai. Laih dơ̆ng kơ ƀing Yuan anai lĕ hiư̆m pă kơ ñu xử lý tơ ñu hung ană ƀôn sang ta ñu lĕ. Tui ih ƀuh. Tui si kâo ƀuh ră anai, anai hĭn anŭn msĕ si ti kring Phú Yên. Khu vực ñu pia anŭn xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên anŭn là điểm nóng nhất. Bắt đầu từ năm 2002 gì đó. Snăn lĕ truh anai hĭn msĕ si anai kơnuk kơna ñu bi klah čih hlăm tơlơi đaŏ anŭn brơi kơ ƀing lŏ ôh. Brơi ƀing thêm thê. Wơ̆t ti ƀuôn Khit Sông Hinh tơmơ̆. Ti ƀuôn Khit Sông Hinh anai ñu mơ̆ msĕ si hệ phái ñu pia tình yêu đa. Lĕ hệ phái ñu pia anŭn dua anŭn hệ phái ñu pia anŭn khai hoang. Lĕ ta tlâo ñu msĕ anŭn, msĕ hệ phái ñu pia Maronai hă. Anŭn tlâo lĕ, tlâo pă lĕ, tơlơi đaŏ. Wơ̆t Hội Thánh Tin Lành Việt Nam mơ̆. Tơdah tơ anăp anai, anăk Đêga dăp ngư dai ti dŏ ti lĕ čar Mi Prang dih. Mơ̆ tơlơi sa ai hrăm bit ur drêu kơ tơlơi anăk Đêga ti phŭn lŏn, pô lŏn. Brơi kơnuk kơna ñu kĭ hlăm bruă ñu tơm ƀuăn laih anŭn. Snăn kơ anăk Đêga dai dŏ lĕ dăp ngư Tây Nguyên dih ñu mơ̆ tơlơi čang rơmang wơ̆t kơ ñu pia anŭn ti kring Phú Yên, ti kring Dak Lak, dăp kring. Anai hĭn lu tơlơi kơ anăk kơnuk kơna tơjuă ngă sat msĕ si hrơi 20 mlan 7 thŭn 2024 mơ̆ng dih anŭn, brô anŭn 1 mông krah guah. Yuan lĕ 1 giờ 30 sáng anŭn. Kơnuk kơna anŭn tlĕ mă msĕ si Ma Puč, Kpă Čul, laih anŭn Nê Duy. Anai ka ƀuh thâo krăl anŏ ñu krư̆, anŏ ñu lŏ dŏ dua tlâo čô dŏ. Ka ƀuh ôh. Snăn tơlơi anai kâo, nah kâo lĕ anai kâo čang lên tiếng Yuan pia mạnh mẽ biă. Brơi kơnuk kơna ñu anŭn, Cộng sản Việt Nam tha yơh, đơ anăk Đêga dai ñu krư̆, ñu pia anŭn, ñu ép buộc brơi nao tĭng kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Snăn brơi ayŏng adơi dai ƀơi Mi dih, mơ̆ msĕ si kâo pô ăt tŏm ĭt laih rup kơ pô mă bruă ti lăm čar Mi dih. Ya bruă kơ tơlơi truh kơ lĕ dăp ngư Tây Nguyên msĕ si hrơi 20 mlan 4. Mlan 7 dih anŭn thŭn 2024, wơ̆t kơ lơ 4 lơ 5, mlan 7 thŭn 2024, ti lĕ ƀuôn Pưng ñu pia xã Ea Lâm huyện Sông Hinh, hlăm anŭn mơ̆ 11 čô kơnuk kơna ngă sat grăp mlan, grăp hrơi. Laih tơlơi ti anŏ ñu pia anŭn, ƀuôn Briêng B, xã Ea Knoch, hă anŭn. Laih tơlơi anăk Đêga dai, lĕ kiêng viêng ti anŏ ñu pia bệnh viện Tây Nguyên. Hlăm anŭn ñu tlŏ ih ta vaccine ñu ƀu mơ̆ đủ tiêu chuẩn ôh, či ñu ƀu kiểm tra ñu ƀu sức khỏe mơnuih hơđeh anŭn ôh. Mơnuih hơđeh mrâo kơ kiêng msĕ si 2 mlam laih anŭn 2 kilogram đôč. Snăn anŭn amĭ kơ Sara Ayun, ama kơ anŭn ñu pia anŭn Trương Văn Trang. Trương Văn Trang. Snăn, kâo čang brơi ră lĕ, brơi ƀuôn sang thâo, brơi anăp anai, brơi mơ̆ lu mơnơ̆ng ta, čang drơi ñu yua anăk Đêga dai lăm čar Mi dih, čang mơ̆ tơlơi ur drêu, bi mtlaih, tơlơi tơjuă ngă sat lŏm ta. Bơni ih lu, yua anŭn tơlơi anai lĕ, hmâo mơ̆ ih ruă ruê anai kâo ka hmâo lĕ mơ̆ ih anŭn mơ̆. Yua dah kơ tơlơi pơhing lĕ bơni ih lu tơ, lĕ ayŏng Mơbuč kơ pô čul. Ñu phrâo glaĭ, phrâo glaĭ tlam anai đôč, pia glaĭ laih. Anai, anai, pia laih. Pô čul anai. Anai, tơlơi anai. Snăn ba glaĭ laih mơak yơh. Pia hơčâo ñu đôč hŏ, yui ka thâo krăn, yui ka thâo krăn. Kơ pô čul ñu pia glaĭ laih mơ̆ ayŏng ah. Pô čul anai. Pia glaĭ. Phrâo anai, anai kơ phrâo truh anai. Wơ̆t kơdŭng gơ̆ ƀing kơ dram gơnam gơ̆. Anŭn bắt cóc, tơlơi mă mơ̆n. Snăn. Yua anŭn ta bơni Ơi Adai mơ̆ lah bơni abih bang ană ƀôn sang ta hơ̆k mơak tui rơmah kơ pô čul ñu hmâo glaĭ. Yua anŭn kâo kiăng tơña glaĭ dơ̆ng wa ñu tui gah anih, Yui gah Dak Lak. Yui anai, plei Hră Dơ̆ng, thị trấn Nhân Hòa, thành phố Gia Lai. Gia Lai. Bơ anai, ih dơ̆ng wa ñu hiư̆m pă lĕ, ta ih ƀuh kring Dak Lak ih lĕ, yua dah kring Dak Lak yơh, Yuan pia tơlơi điểm nóng tăm yơh. Anŭn phŭn, phŭn yơh. Phŭn tăm lĕ anŭn añ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rŭng mơni pơnăp hiư̆m pă, tơdah hiư̆m ƀơi arăng pơtrŭn ñu hơ̆k mơak mơ̆, hiư̆m pă, ih ƀuh. Snei wa ñu, ti Dak Lak kâo lĕ, tui si kâo thâo, jing sa, jing ti ƀuôn Bik, xã Ea Hô Krông Năng, snăn kơ dŏ ih lač anŭn tăm yơh, Yui Niê anai, tŭ ngă sat. Tơnăn lĕ ñu nao công an kơ mơ̆ anŭn bơ điện thoại đih kơ bơ lĕ. Snăn mơ̆ lŏ mơ̆ arăng ôh ai, kơ pă thiêp ih mui ba yơh, lĕ anŭn msĕ si anak Niê Tuăt anŭn. Snăn tơ ñu truh kơ pă mă čô arăng ngă sat. Snăn ti ƀing dŏ ti ƀuôn Ea Khit anŭn. Dŏ Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên anŭn, mơ̆ dah msĕ si Tin Lành Truyền Giáo Phúc Âm. Ñu nao mă jih tăm yơh, arăng klĕ ih đi. Ih thu hŏng thiêp tê nao mă. Ƀu ba. Msĕ snăn. Snăn yơh, ñu pia rŭng răng ai tăm yơh, mơ̆ hmâo lŏ čă. Snăn tơdah hmâo arăng trŭn anŭn, kơnơ̆ng ñu yơh gơ̆. Ñu rŭng răng yơh gơ̆. Snăn. Yơh ngă ñu nao hlâo lĕ či. Ñu bi rai, či lĕ, ñu mă, či lĕ, snăn. Snăn lĕ hmâo lu mơnuih mă. Ñu mă lu mơnuih mă. Ñu mă ti Dak Lak, ñu yua jing Yui lu. Ƀiădah jing anăn kâo kă klă kơ thâo. Snăn. Snăn yơh jing čar klei anăn jing drei ƀuh klei anai, phung pôlis Ea Hô rŭng bĕ biă. Rŭng sa ư anai, jing ngă bằng cấp jing snăn. Snăn yơh hmâo klei drei ƀuh msĕ si drei lač. Arăng phat đĭ kơ drei hruê 8. Yơh. Blan 7 anŭn. Hruê 12. Anăn jing lŏ ih mơ̆ diñu. Lŏ ih mơ̆ diñu mơnuih pô lăn jing bản địa. Snăn kơ truh hruê anai ñu mơ̆ wĭt lač kơ. Ñu ngă truh hruê hlâo dih. Dŏ ngày 29, ngày 30 anăn yơh. Jing ñu mă. Pô mơ̆ mơnuih pô lăn ơi thŭng anai. Anăn jing klei luar. Hruê anai gơ̆ snăn mơ̆n kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn ih ƀuh. Jing lăn nao anăn hŏng drei bi ñu. Hŏng kơnuk kơna ñu pia Amrik lĕ nao Liên Hợp Quốc mơ̆ng ti ñu. Snăn. Yua anai. Jih jang klei anăn jing arăng mâo bằng chứng, leh arăng thâo rơ̆t lŏ drei jing mơnuih pô lăn yơh mơ̆. Msĕ snăn, snăn ñu mơ̆ săm tui ôh, tui skô ôh. Snăn mơ̆ ñu. Leh anăn jih jang dŏ klei msĕ si ih lač anăn. Ƀuôn sang drei tơdah mâo pô bi kruh, mâo pô đru msĕ si arăng lŏ nao anăp anai yơh hruê leh hruê 24. 24. 24 mlan 8 anai. Blan 9. Hă? Blan 9, tháng 9. Blan 9 anai. Snăn ƀuôn sang kơ ñu hăp leh gơ̆. Yua ngă, jing drei ƀuh leh dră nao anăn. Msĕ si Yuan anai gah tơlơi anai, yê ung akâo kơ mtao blŭ đĭ snăn gơ̆. Biă lŏ nao, biă lŏ nao, biă lŏ nao. Rŭng mtao, mtao kơ ti mơ̆n gơ̆. Mtao ti leh. Mâo pô lŏ gao mtao biă. Snăn anai. Arăng krư̆ drei ti Việt Nam anai, ti Gia Lai, ti Dak Lak, leh lu mơ̆ng Canada. Leh anăn ti ala čar Thái Lan. Snăn ƀơi ñu tŭ dlăng sa lă ñu kăn thâo dlăng leh ñu mă nao ñu. Leh ñu rŭng ñu nao kơ msĕ si pô phŭn bruă prŏng kơ jih jang Amrik anăn ƀuh yơh. Ñu nao kơ msĕ si Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ anai, ñu nao kơ President Hoa Kỳ anai, Tổng thống Hoa Kỳ anai, arăng srăng bi lăng mơ̆ lah, arăng srăng kra mơ̆, snăn gơ̆, bi mă jih jang anăn, anăn kâo lač, msĕ si anai ñu ur leh gơ̆ wa ñu. Sa blư̆, mtao dôk pĭt, dua blư̆, mtao dôk drông kơi, tlâo blư̆, mtao ƀơ̆ng ih mơ̆ ƀâo, ƀiădah anai lăm mơ̆ng ngă ngă, prăp nao, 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 arăng kra mơ̆. Arăng kra leh, snăn, snăn jih jang klei anăn drei bi mă arăng kra. Klei ur juă drei wa ñu msĕ snăn. Bơni ih lu leh bơni abih bang mĭt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tui mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng lĕ, tui mơ̆ hơdră, tui ta ƀuh anăn tơlơi ñu ur, tui mơ̆ hmư̆ hŏ ka ƀu thâo chính xác ôh. mơi ta ka tơlơi minh bạch ôh kơ tơlơi bruă yua dah hơdră tơlơi ur anai lĕ wơ̆t ƀing tơpul Yuan. Yuan lĕ dŏ California anai, laih dơ̆ng wơ̆t ƀing ñu yua kơ tơpul đảng Việt Tân. Kiăng prăp met wơ̆t mă anih lŏn čar Việt Nam hă anai ñu prăp met abih laih. Tui kâo lĕ ruă ruê lu wơ̆t ruê ayŏng adơi ta pô mơnŭ ñu tơm kơ gŭ ia pô bip lah. Ñu kram pô gŭ. Anŭn mơ̆ng thâo mơ̆ng tŭ blan tơpăn anŭn mơ̆n. Tŏh hrŏm bit wai. Anŭn ta ƀu thâo hiư̆m pă ană ƀôn sang ta. Ră anai tui gah kring huyện Phú Thiện mơi lĕ anŭn. Hă anai ñu brơi nao mă bruă. Mă bruă lĕ ƀu djơ̆ nao mă bruă kơ tơlơi nao mă bruă ñu yua sân gỗ ôh. Nao mă bruă nao wê kơ tơlơi ñu yua wê kơ nao wê khu anih. Ñu ling kahan krem anŭn. Tui bruă kơ bruă hmâo mă 12 yơh mơ̆ng kreh. Ñu yua nao mă bruă tơm ayŏng adơi ta mơ̆ng anih, mơ̆ng Tây Nguyên ta lah. Nao mă bruă kơ Bình Dương, Đồng Nai lĕ, ñu wê ñu lĕ huĭ Trung Quốc mŭt ñu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ƀu djơ̆ Trung Quốc mŭt, ƀing tơpul ƀing ñu soh yơh hrăm. Hrăm tơlơi gơ̆t ñu pia nao pơlăp ƀu thâo. Tui anŭn. Ñu hrăm anŭn, anŭn ta lĕ hơ̆ng tơlơi ur mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo. Tui ta lĕ anŭn tui ayŏng adơi ta, ta ƀu thâo, ƀing ñu ƀu thâo, ƀing pơ Mi tơlơi ur kâo ñu pha mơ̆n, ñu Washington DC. Tui ƀing Yuan anai hiư̆m pă anai ñu ur anŭn. Hơdră kơ anih anai. Tui anŭn ƀă ñu. Ih hiư̆m pă ih mĭn kơ anai. Tơlơi anai, hơdră anai. Snăn, anăk Đêga drei, drei čăm tă mơtăn kơ ñu mơ̆n. Ih rơnŭk anai tui si tơlơi, ih tơlơi anŭn ñu iâu nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, mơ̆ dah anŭn, ti anŏ mơkăn lŏ, kiăng pơ Hà Nội ti anŭn. Pơ Đà Nẵng anai ti anŭn, drei răng yơh. Bloh anŭn, drei msĕ si anŭn mnư̆ đôč. Yuan pia bia đơ đạn anai. Mnư̆ đôč. Bloh arăng koh, arăng tă, arăng djai, djai pô, bloh ñu dŏ kơ tlôn. Yơh lah. Phung kơnuk kơna anai ñu mơ̆ rŏh gah ñu quan tâm drei Đêga drei. Ñu či quan tâm, ñu quan tâm brơi ngăn kông, ñu quan tâm drei, ñu plư drei, brơi drei gak sĭt kơ ih laĭ gak. Tơlơi djai, tơlơi djai, tơlơi rai anai drei. Tơlơi hơdip mơda mơak mơñai kơ ñu. Snăn Đêga drei anai anŭn đăm hyu mơ̆ ôh, tăp tui hlue săp Yuan ôh. Yuan ñu blŭ mthê, ñu ngă mthê. Drei ƀuh laih lăm Mi Prăng, hlâo ñu lač phun dô, anŭn nói một đằng làm một nẻo anŭn Yuan. Mơ̆ mơ̆ jak ôh Yuan. Thậm chí Facebook ñu anŭn, ih ƀuh ñu ngă rup mơ̆. Ñu anŭn ngă msĕ si drei ƀuh anŭn ñu đĭ dăp, dăp kơ tlôn arăng kơ đôč. Ñu âm mưu, ñu kiểu âm mưu. Msĕ si miu anŭn, anŭn ñu lăm. Ñu ngă anŭn, tơdah mơ̆ tơlơi truh anai dih anŭn ñu lĕ mơ̆ mơ̆, ñu ƀuh rup kâo, ñu mơ̆ mơ̆ bằng chứng ôh anŭn, Yuan ñu kơ lĕ anŭn ñu trình độ ñu mơ̆ có hạn thôi mà thủ đoạn ñu vô biên lắm thủ đoạn. Học lớp 2 anai khai lớp 9. Anŭn, yang Yuan anai anŭn. Ok. Anŭn bơni ih lu wa ñu anai mơjưh mông 12 mơnit laih. Mông tơlơi dơ̆ng wa ñu hŏ. Bơni ih lu, bye.